Ég ætla að vera með örstutta kennslu í því hvernig ég fer að því að taka myndir af skjánum mínum, að taka sem sagt, mynd af því sem að á skjánum. Ég ætla ekki að taka upp allt sem á skjánum, heldur bara svona lítinn hluta. En til þess að gera það í Windows, þá nota ég forrit sem að heitir Snipping Tool. Það reyndar komið nýju útgáfa að því, ég ætla bara að sýna ykkur núna þegar ég opna það. En hér í leitina þá minnst best að ná ég það þannig að ég skrifa bara S-N-I-P og þá kemur hún með hérna Snip and Sketch. Það sem sagt nýja útgáfan af Snipping Tool. Það skiptir ekki máli hvort forritið veljið vegna þess að þau eru eiginlega nánast í eins. En ég ætla að nota nýju útgáfuna sem að ég sé núna að heitir Snip and Sketch. En ég ætla að taka mynd af Mr. Bean hérna og til þess að gera það þá smelli ég hér og það sem stendur New. Skjárin hjá mér, hann dökknar örlítið þegar ég sem sagt, hef smelt á New en ég komi með svona kross á skjáin í staðinn fyrir hefbundin músarbendil. Núna get ég með músinni bara dregið utan það sem ég vil taka mynd af. Ég ætla sem sagt bara að draga mynd að ramma utan Mr. Bean og sleppa. Leið og ég sleppi, þá sjáu þið að myndin komin núna hérna inn í þetta forrit, snipp og skets. Það eru mismunandi leiðir hvernig ég get notað síðan myndina. Ein þeirra svo að ef að ég vil nota þetta í einhverju spjalli eða eins og ef ég að tala inn á Teams eða einhver staðar annar staðar, það sýn ykkur það ég ætla að opna hérna einhver Teams glugga. En sem dæmi í þessu spjalli hérna, þá get ég einfaldlega smelt hérna inn í spjallið og gert copy og valið, hérna hægri smelt og valið paste eða control vaff. Og þá fer myndin beint hérna inn í gluggan og ég get ítt á enter og hún komin í spjallið. Þetta geti ég líka gert til þess að þau eru inn á Facebook og vil ég nota þessa mynd þar, þá geti ég gert bara control vaff og myndin komin inn. Þau þurfum ekki að vista myndina fyrst til að nota hana í einhverju spjalli eða eitthvað álíka. En hins vegar ef þið viljið vista þessa mynd og geyma hana á tölvunni, þá finnið þið hér myndina af disklingnum hérna. Það er ekki kannski allir sem að vita hvað þetta er, en fyrir okkur allavega flest, þá vitum við hvað þetta er, við erum nógu gömul til þess. Getum við smelt á disklingin til að vista myndina og svo veljum við bara möppu það sem við viljum veista, þetta er bara myndamappan mín og ég gef henni nafn, Bean og smell á vista. Þá það komið, þá ég búin að taka sem sagt, mynd af Mr. Bean og sitja hana í myndamöppuna. En þetta allt og sönd sem ég ætla að sýna ykkur.